ulac-itt, neɣ d lxir? D lxir a yelli, wellah ar d tagi i d-wwiɣ, tenna-yi tesɛam amuḍin. Iyya, kcem tura, qeddem. Ɛeslama. Iyya. Amek, ça va, yaxi telliḍ? Labas. Ça va. Labas. Labas. Labas, labas. Ḥedd ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ cwiṭ tura. Wellah ar akka i tt-itaf lmumen. Tufiḍ-itt mi d-heggaɣ tiqit n lqahwa, qqar-as neswa akken nekk yid-m. Rju tura a yelli, ur ttawi ara lqahwa-yagi, ala sfehmeɣ-am-d cwiṭ am tagi i d-wwiɣ akka. Wellah ar acḥal ayagi tettabaɛ-iyi yemma. Ḥwaǧ-itt lmuḍit-nni-nwen. Nniɣ-as lbiɛ ur neznuzuy ara, maɛa sɛiɣ-tt d aɣbel-iw, ussan-agi kan i d-nneḥḥi. Nniɣ-as ad s-awiɣ cwiṭ. Ameɛna tura kemmini, ma d agla tɛerḍeḍ-tt, tafeḍ ẓidet, ɣur-m ad teččeḍ merra. Ad txedmeḍ taqsiṭ-nni tinna n Faḍma ɛas axxam, Ṛebbi ɛas Faḍma. Ur ssineɣ ara lemtel-agi d-tenniḍ akka. Ziḍ amek ara nexdem, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ lqahwa-nni attan tewjed. Akka, mi wellah ma serrḥeɣ-am ad truḥeḍ, alamma teḥkiḍ-iyi-d tamacahut-agi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-am, tura ad uɣaleɣ. Ur ttceqqi ara iman-im a yelli. Ah, ur ttceqqaɣ ara iman-iw. Ihi tewjed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a yelli. Yesselmek. Ihwa-yam kan. Ah, ulac deg-s. Ah, tura leɛnaya-m ḥku-yi-d taqsiṭ n lemtel-agi d-tenniḍ akkagi. A Faḍma ɛas axxam, Ṛebbi ɛas Faḍma. Taqsiṭ-agi a yelli, a Faḍma ɛas axxam, Ṛebbi ɛas Faḍma, ḥekkun-tt-id zik-nni. Ɣef yiwet n temɣart, amɣar-is yewweḍ leɛfu Ṛebbi, mmi-s iruḥ ɣer lɣerba. A tislit, attaya ccetwa teḥḍer-d. Ḥader iniɣman-nni, wid i d-lɛawel aseggas. Nniɣ-am-id, ḥader iniɣman d wid i d-lɛawel aseggas, tehmleḍ-iyi. Qqim a yelli, qqim. Alah, alah. A Faḍma, ɛas axxam, ah, aql-i ruḥeɣ. A Ṛebbi, ɛas Faḍma. Tamɣart tamcumt, tečča-yas wawal-agi, yeffeɣ-d deg imeẓẓuɣen-iw, tesla i medden akk bxir i llant. Ad tečč, ad tray, ad teffeɣ ɣer teḥbibin-is. Ah, ad tent-teffer i ccetwa d-iteddun, ad tent-tečč i Ṛebbi awer tt-id-taf. A wellah ad ruḥeɣ ad ẓreɣ acu i yellan, yerna ad ččeɣ, ulac wi yeẓran. Taɛebbuṭ-iw telluẓ, akken qqaren at zik, laẓ, tingaẓ, tiyita n tummaẓ. Tura ad ɛeddiɣ ad berzeɣ, ad ɛeddiɣ ad d-nnḍeɣ, lameɛna wellah ar ɛyiɣ, ulac lkuraj ara ixedmen. Argaz ara yekksen lḥif ulac-it, tura d nekk ara terr d zzayla. Sya d afella ffɣeɣ ad d-zedmeɣ, nettat, tazniqt ad tt-tettak i tayeḍ. Tesɛa sin iniɣman-ina tenwa ur teǧǧi ara. Amer mačči d widan-nni i yi-ssadren, wissen amek ara teḍru yid-i. Mi tekker teqqim, ɣur-m sin iniɣman-ina. Wellah ar nekk, ar ḥala tuddma ara ddmeɣ. Afa, ɛass axxam, aql-i ruḥeɣ. Ṛebbi ɛass Faḍma. Afa, ɛass axxam. Ṛebbi ɛass Faḍma. Afa! A Faḍma, anda telliḍ? Anda truḥeḍ? Ala, ala, sanda, ula d ahmal. Ayo. Amek i teḍra ihi d Faḍma? Faḍma teɣli ar ukufi tkufi. Ay meskint, ihi am-d-iniɣ, xas ulamma teɛǧeb-iyi tamt-agi-inem, yerna tesseḍmeɛ-iyi-d, ur tt-suciɣ ara. Ur bɣiɣ ara i teḍra akka i teḍra i Faḍma. Ẓriɣ, seqsi Dihya. Seqsiɣ Dihya. Atan d-yuɣal ccwal-nni. Anaɣ Ṛebbi yečča-yi ccwal deg uxxam-agi-nni. Ula d ljiran icewwel-iten. Terni ma xeẓreɣ akkagi-nni, seg wasmi d-kkren, kkes-d les moyens ur sen-xdimeɣ. Ččan, swan, rsan. Lameɛna s ddeɛwessu. Leqraya ulac, ttrebga ulac. Ma sen-d-heṭṭen ur ttaɣen awal. Wamma yemma-tsen tura ur tt-ḥsiben ara akk. La, la, la. Ẓriɣ belli dagi teǧǧa. A Dihya! Dihya! A Dihya! Oui. Iyya ɣer da. Acu? Anda i terriḍ apurṭabl i ǧǧiɣ dagi? Teẓriḍ tissin acu theddreḍ, ah, mačči ayen yellan kan d nekk. Amek mačči ayen yellan kan, nekk d kemm kan i yellan di texxamt-agi, neɣ xaṭi? Awal atan tezwareḍ deg-s, taxxamt-agi mačči inem weḥd-m. Ṣafi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ṭṭabla-agi mačči inu weḥd-i. Ur yi-tewqiɛ ara, ḥseb-itt akken i m-yehwa, nekk ɛyiɣ deg usteɛmer-inem. Asteɛmer-inu, ad m-d-iniɣ lḥaǧa, ɛass leḥwayeǧ-inem. Ma yella kra igenni teṭṭfeḍ, serreḥ-as-d. Ad s-d-serrḥeɣ. Nniɣ-am-id ɛass leḥwayeǧ-inem, ad teẓreḍ d acu i yeswi. Ad s-tɛerḍeḍ ma qerriḥet. Mi teǧǧiḍ lḥaǧa ur tt-id-tafeḍ ara deg umkan-is. Inǧer medden d ageṭṭum, mačči d agectum. Ameɛna tura meqqrit, ɛeddan ttrebga. Wamma, zik-nni ara ten-ḥerṣeɣ, amek ara ttqadaren, amek ara ddun s lqis. Tura, teḍra-yi am tinna n zzman, i s-innan akkenni, aṣṣeb di temẓi. A yemma tin xedmeɣ i uqerruy. Ddmen apurṭabl-is, ah, tessitter fell-i. Ameɛna, ad teɣziḍ-as. Xaṭer nettat ilaq ulac wa yettucin leḥwayeǧ-ines. Ma nettat ad teddem ayen s-ihwan. Wagi d ameqyas-iw. Anda tufiḍ? Mačči inem, tif i tufiḍ. Nniɣ-ak-id inu, awi-t-id ar dagini. Tif i tufiḍ. Awi-t-id. Kkes afus-ik akkin. Nniɣ-ak-id awi-t-id. Teẓriḍ, mačči tihin tewwiḍ-as aportable-is, nekk ad tawiḍ ameqyas-iw. Awi-d ar dagi, mačči inem, tif i tufiḍ. Serreḥ-as, serreḥ-as. Serreḥ-as. A wellah ar acḥal ayagi ur kkireɣ. Tura ma yeɛfa Rebbi, ḍeggren-iyi-d at laxert, ugin-iyi. Ncallah ifuk lhemm. Ala ayen iɛeddan, yerna lehlak d leɛcur n tezmert. Acu ara m-d-iniɣ? Lhemm ur d-nerni, d abrid ur d-yufi, yessefk umay di tyita. Ala a Werdiya weltma, ur d-qqar ara akkagini. Ayen yellan ar Sidi Rebbi yeshel. Sidna Ayub, yessaweḍ-it yemmut, yeḥya-t-id. Ulac acu i yuɛren ɣef Sidi Rebbi. Aql-i di ṭṭaɛa Rebbi, ayen d-ifka mreḥba yes. Oh, a ceɣleɣ kan d waṭṭan-iw, ur d-lhaɣ yid-m, ad d-tmaččeḍ. Ur d-usiɣ ara ad ččeɣ, usiɣ-d kan ad seqsiɣ fell-am. Msixir a Nna Ẓuḥ. Msixir a yelli. Labas? Amek telliḍ? Ur kem-yuɣ wara? Qqim a yelli, qqim. Oh, ay amcic-agi, akken kan ara d-isfuḥ lqut ad d-yazzel. Asebziɣ sina. Aha ṣṣer! Ttbah-inni! Aya, aql-i ruḥeɣ ad leɛbeɣ d teqcicin. Ruḥ a yelli, ruḥ. Tura ṣṣba-agi i teqqar akka, iban yeɛna yelli-s-ina yeffɣen akka. Nekk ur walaɣ ara amcic-agi fi theddreḍ akka-agi-ni. Ckiw d aṭṭan-im yerwin aqerruy-im. Aha tura kan ečč, atan semmeḍ, ad kem-izzel. Učči ad ččeɣ, ameɛna i yi-teggalleḍ, ddurt d-iteddun, ass yecban ass-agi, ad truḥeḍ ad teččeḍ imekli ɣur-i. Ncallah ad n-ruḥeɣ, aɣbel deg-i. Ncallah, bismillah. A yelli, giɣ ziɣ ad kem-weṣṣiɣ. Oh, d acu diɣen? Nekk ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ d temdukal. Ulac leɛb ass-agi. Ayen diɣen? Wala ḥaca ma d-yeggaḍ baba ad as-iniɣ, meqqar netta yettaǧǧa-yi ad leɛbeɣ, mačči am kemmini. Nniɣ-am ssemḥ-as. Mi ara d-yas baba-m, ma ihwa-m ad tcetkiḍ, cetki-yas. Wissen anwa ara icetkin i wayeḍ, nekk yid-m, nekk i kem-isɛan. Semḥess-iyi-d mliḥ. Ass-agi ad d-tas nanna-m Werdiya ad tefḍer ɣer-neɣ. Mi ara d-tkecmeḍ, sellem fell-as. Ameɛna ḥader ad d-tesmussuseḍ neɣ ad d-tesqulluseḍ. Mi d-nniɣ ṣṣeb i umcic, kemmini ad tfehmeḍ iman-im ad teffɣeḍ, tfehmeḍ? Ah, ah. Nekk yid-m ur tettaɣeḍ ara awal. Uf. Aẓar! Menhu? Mselxir. Ɛeslama d Werdiya. Ɛeslama. Ad kem-isellem Rebbi. Labas? La ma yesɛa lxir. I warrac labas? Ad kem-yaɣ lxir. Lḥemdullah, teḥliḍ akk ciṭuḥ. Ad fell-am yesɛa lxir. Aql-i ṭṭfeɣ deg wawal-iw, rziɣ-d ar ɣur-m. Lɛeslama-m, ya meqqar ad teqqimeḍ ad nefḍer. Merḥba yes-m. Ṣaḥa. Neɣ meqqar teḥliḍ, semmeḥ-iyi smenḍareɣ-kem-id. Ulac uɣilif, wellah ar xaqeɣ. Bɣiɣ ad ffɣeɣ, meqqar ad serrḥen iḍarren-iw. Di zzman-agi-ni, win yetteḥruruden, bxir i yella, qlil n win ihennan. Ɛṭikem ṣaḥa. Ya meqqar ad nɛeddi ad nečč. Ad tceqqi ar iman-im, yehwa-yam kan. Wellah ar ciṭ n seksu i xedmeɣ, nniɣ-as ad d-tekcem Werdiya, d tamuḍint i tella, kkseɣ-d ciṭ n lxeḍra. Swiɣ-tt-id. Aha, ččeḍ meqqar cwiṭ ass-a, yerna rniɣ ciṭ n lebṣel di tebḥirt. Seksu d tɣeddiwt d lebṣel, ulac wi t-yifen. Aha, terra-yaɣ di leɛnaya-k. Aha kan a yexti, aha. Akken ṣaḥa, tceqqaḍ iman-im, semmeḥ-iyi kan. Smaḥ, ulac uɣilif. Ɛeslama-m, ur kem-yuɣ wara. Lḥemdullah. Ɛeddi-d a yelli, meqqar imi d-tkecmeḍ akka teččeḍ yid-nteɣ, rnu-yas taɣenjawt i yelli. Smellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ay amcic-inu. Aṣṣeb, aṣṣeb, aṣṣeb. Ayen ɣaya umcic-agi mi d-nsers akka? Yak kemmini ḥwaǧeɣ-kem dqiqa. Semmeḥ-iyi a Werdi, ečč, ečč. Acu ad uɣaya? Cwiṭ n seksu ad tneɣ taqcict. Nekk yid-m ar tameddit. Rreẓ gar wallen-iw, ur kem-ẓerreɣ ara. Ruḥ ad tleɛbeḍ d temdukal-im. Asemmeḥ-iyi a War, ɛeṭṭleɣ fell-am. Awelleh ar ceggɛeɣ taqcict-nni-inu. Sliɣ-as i tixsi tesbeɛbuɛ, nniɣ-as awḍ ma ur tebrin ara, neɣ ur d-tebri ara, neɣ. Yehwa-yam kan a Zehra, ur kem-terri tmara. Wamma ad teǧǧeḍ taqcict ad tečč cwiṭ n seksu. Nekk mačči d taberranit, yerna kemmini, akka i tesnumeḍ. Ma d ṣṣer, a qqaren-t medden di temẓi. Ass-agi ara d-iɛeddi, iban. Ass-agi ad tt-ixelleṣ. Ḥakan tabqa. وعليكم. Xzut cciṭan a baba Ṛebbi. Xzut cciṭan a ḥabi. Xzut cciṭan a Ṛebbi. Acu i yugar? Sakina tenɣem neɣ? D lɛebd wagi. D lɛebd, acu n yidrimen i yečča kagi? A xuya, d nekk ara wen-d-yerren idrimen-nwen. Ayen yexdem ur yecbiḥ ara, d tidet. Ayen ferrun akk yidrimen mačči d aɣbel. Eǧǧ targazt truḥ. Nekkini ara iḍemnen idrimen-nwen, nekk ara ten-id-yerren. Mačči ɣef 100 frank neɣ ɣef wacu ad tenɣem argaz. Ayen, xzut cciṭan. Ad tḍemneḍ? Ini-d kan ma tḍemneḍ. Ḍemneɣ. Ad d-tawiḍ idrimen. Kkes taweḍ. Idrimen-nwen akken i d-uɣalen ma yebɣa. Mačči d aɣbel. Ḍemneɣ. Aya, ruḥ. Ɣef cwiṭ-agi, ɣef 100 frank neɣ ad tenɣem argaz. Ṣafi, win ur nesɛi ara imawlan, neɣ win ur nesɛi ara tagmat, dɣa ad tenɣem da. Ini-d kan ma tḍemneḍ d aya. Ḍemneɣ, mačči d aɣbel. Mačči d aɣbel. Mačči d aɣbel. D acu i txedmeḍ dagi? D acu teqsiḍ-agi txedmeḍ akka diɣ? D acu tagi teqsiḍ-agi deg idrimen? D acu i ufiɣ d sin yergazen ikublen, d akbal ikublen. A wid ulac acu yellan gar-aneɣ. Amek akka ulac acu? Bɣan ad ḥeqren. Yella kra i yellan gar-awen. A wlidi, idrimen-agi ma tewwiḍ-ten, err-iten-id, ma teččiḍ-ten ini-d nečča-ten. Neɣ ma ulac ad nẓer amek ara nexdem. Tixer i lecɣal-agi-ni. Ttaǧǧun medden lehna, ur ttaǧǧun ara medden ccwal. Ad tfehmeḍ? Fehmeɣ. Heddreɣ-ak-in, ara k-in-heddreɣ ma tselleḍ. Aya, ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak, aya, ruḥ ad testeɛfuḍ, ruḥ. A tifeddixt-ik a lɛam, ma akka i ḍerrunt temsal. Allah, Allah. Aya, berka-yak asṭuṭec. Ffeɣ-d, iyya ay ufir, iyya. Ɛeslama. Acu-t akka uqriḥ-agi? Nekk iffeɣ-at wergaz-inu. Arǧu tura, ssawel kan. Gma-k qrib yedder ɛemr-is. Wasmi yemmut baba, yesserwa-yaɣ tid yuran. Acu i yesserwa-yawen tid yuran? Ḥaca di tberkanin. Yexdem tiberkanin neɣ d tizeggaɣin. I tagmat, gma-k-agi ad tmenɛeḍ, mačči d aferreǧ ad tferreǧeḍ deg-s. Xaṭi. Acu Musa la gma-k-agi, mačči ur tnekkareḍ ara akken yebɣu yili lḥal. Ɣas akka d gma-k ixeddem d isakaren ixeddem. Ma ya ḥbibi-w d gma-k, tagmat d gma-k. Tagmat d tagmat. Ay gma-k-agi ad d-tegreḍ iman-ik, mačči d aferreǧ ad tferreǧeḍ deg-s. Ẓriɣ ara ma tselleḍ-iyi-d ay ḥbibi, neɣ d axezzur kan ay txezzreḍ. Qqaren-ak, ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wara t-iwten. Tesliḍ-iyi-d? Ur diɣ yella wayen yifen akk annect-agi. Qqaren-ak, win ur nesɛi tarbaɛt, ulayɣer yeqqim tajmaɛt. Dɣa yefka-k-id Rebbi d tagnit, dɣa kan ad k-tt-id-ḥkuɣ, teqsiṭ-agi-nni. D yiwen umɣar, yewweḍ ar tizi lmut, yelḥa di leɛmer. Yejmeɛ-d arraw-is. Ah, a Ɛmer a mmi, a Ɛmer a mmi, jmeɛ-iyi-d atmaten-ik, akk ussan-iw atni da ara ḥemmun, ur yi-d-iqqim ara kra tura nekkini. Jmeɛ-iyi-d atmaten-ik, a wen-d-hedreɣ. Ah, annaɣ a mmi, nekkini fukken wussan-iw. Ẓriɣ d acu i yellan deg-i. Ala a baba, ur d-qqar ara akken. Mazal lbaraka, ncallah. Nniɣ-ak a mmi ma tḥemmleḍ-iyi, ruḥ jmeɛ-iyi-d atmaten-ik. Nniɣ-ak a mmi ma tḥemmleḍ-iyi, ruḥ jmeɛ-iyi-d atmaten-ik. Yerbeḥ a baba, yerbeḥ. Ur tqelliq ara, tura ad k-ten-id-awiɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛjel, ɛjel. Hey! Anɛam a dadda. Aw, sawi-d watmaten-ik, tawiḍ xemsa tqeccaḍin yid-k. Yerbeḥ a dadda. Baba, atan yak sawleɣ-asen. Ur ttɛeṭṭilen ara ad d-ruḥen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttekleɣ fell-ak. Ur tqelliq ara kan, yak. Asma yezza Uqran. Axir a gma, ɛeslama, acu yebɣan? Ur d-iɛedda ara gma Meẓyan syagi? Iɛedda, 21 minutes ayagi. Ṣaḥit a yezza Uqran. Salam. Ṣaḥit. Bonne journée. Acu akka d-yewwin akk? Ad rǧiɣ. Yenna-yi-d dadda, yenna-yi-d baba, yenna-as Umeẓyan ad d-iruḥ s axxam. Rǧu tura ad fakeɣ afras, sakin ad nruḥeɣ. Awa, yenna-k ilaq ad d-truḥeḍ. Lxir ncallah. Ceggeɛ-iyi-d dadda, yenna-yi-d baba, ilaq ad d-truḥeḍ s axxam. D ṣṣeḥ i d-teqqareḍ akka, neɣ testufa? Nniɣ-ak, i yeqqar baba aya, ur sɛiɣ ara lweqt i wannect-agi, ad ruḥeɣ ad qelbeɣ Lmulud. Acu ara ḥwaǧen akka daɣen? Ɛeslama-k a baba. Ɛeslama-k a mmi. Acu akka ɛni? Anda llan wiyiḍ? Atan d-yeḥqer. Qqim-d akken ɣer ṭṭerf-iw ihi. Qqim-d akken. Ay axir ufiɣ-k-id. Xir ncallah. D acu i k-id-icqan akka? Iceggeɛ-iyi-d dadda, yenna-k baba, tittwit s axxam. Yerbeḥ a gma, yerbeḥ. Tura nruḥ. Ɛeslama baba, wacu akka diɣen? Qqim rrif n gma-k. akka. Anda yella umecṭuḥ-nni? Ǧeɛɣ yezwar-iyi-d. Ɛedda ad teqqimeḍ ar watmaten-ik. Yaxi d xir a baba. Nniɣ-ak ɛedda ad teqqimeḍ ar watmaten-ik. Acu i k-id-yesseɛyan akka a mmi? Ruḥ ad sawiɣ azen-d merra, yerna ggaḍ tiqeccaḍin-agi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ya qqim-d akka deg ṭṭerf-iw. Awi-tt-id akka, awi-tt-id. Nniɣ-awen ay arraw-iw, jemɛeɣ-ken-id ass-agi ɣef tegmat, bac ad tilim d atmaten, ad tilim d irgazen, azekka ur yezmir ḥedd ad ken-ifreq. Nniɣ-ak a mmi, ṭṭef akin aqeccaḍ-agi rẓ-it. Sers-it akka dinna. Aqzi ɣer wigi. Ur zmireɣ ara a baba. Ẓriɣ tura a mmi. Nniɣ-awen a mmi, ma d agla tebḍam, ad ken-ferqen medden am usɣar-agi tebḍiḍ akka. Ma tedduklem, ad teqqimem akkenni, am wigi ur tezmireḍ ara akka ad ten-terẓeḍ. Akka ara teqqimem. Ma tedduklem, ur yezmir ḥedd ad ken-iḥqer. Win ur nesɛi tarbaɛt, ulayɣer yeqqim tajmaɛt. Yerbeḥ a baba, yerbeḥ, ur tqelliq ara. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa a wladi, ad ttekleɣ fell-awen. Dihya! A Dihya! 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 Mačči kif akka diɣ. A Ṛebbi. D acu diɣ taṣebḥit a Ṛebbi? Acu diɣ taṣebḥit a Ṛebbi? Anda tella tkarbaṭ-nni-inu? Wala anda tt-teǧǧiḍ? Ǧǧiɣ-tt, ǧǧiɣ-tt di texzant, anda tt-ǧǧiɣ? Subḥan Allah, twalaḍ daxel les tiroirs? Wala daxel les tiroirs, iqeddiren kan i ttafeɣ, anda? Tqelbeḍ akk, sûr? Qelbeɣ kullec, qelbeɣ taxzant, qelbeɣ les tiroirs. La bleue-nni. La bleue-nni, d acu-tt, d acu-tt? I dagi twalaḍ? Wala. Rǧu kan ad waliɣ dagi. Teffer jus? Teffer, kif. Cwiya les gâteaux. Lqahwa, acu tessiḍ? Asaru-nni dagi daɣen. Tura diɣen, wala da teǧǧiḍ. Da k-ttǧǧiɣ, anda ara wali? Tqelbeḍ? Da k-ttǧǧiɣ cak ṣṣbeḥ. Leǧwab-ik twalaḍ-ten? Anda leǧwab, ruḥ deg-sen. Wali tababast-inek. D tin akkenni. Aḥila mebla ḥila, kra teččeḍ imensi. Xẓer tura anda terra tmexluqt-nni. Mi d-tkecmeḍ s axxam ad tt-id-tafeḍ ulac-itt. La, la. A Rebbi, tmexluqt-agi tura i d-ifka Rebbi. Tebɣa yesbehbi neɣ d acu i tebɣa akka? Ɛmer tt-id-ufiɣ deg uxxam am nettat am tlawin. La, la. Tagi waqila ur ttɛiceɣ ara yid-s tagi. Ah. Jamais ad ɛiceɣ d tmeṭṭut am tagi ma tkemmel akka-agi. Ad tezzi dagi weḥd-i deg uxxam. Tura mazal kan sqedceɣ. D ayagi, lxedma n berra ad rnuɣ tin deg uxxam. Hata acu i d-iqqimen tura. Seggeb-iyi ur wwiḍeɣ. Anda terriḍ? Ruḥeɣ ad d-qelɛeɣ cwiya n lebṣel di tebḥirt. Keččini ḥemmleɣ ad ččeɣ seksu. Ḍebber aqerru-im melmi ara t-id-tawiḍ. Nekkini ḥwaǧeɣ mi d-kecmeɣ ad kem-id-afeɣ deg uxxam. Ruḥ, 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 ur kem-ẓerreɣ ara gar wallen-iw, ruḥ. Iḥeqqa, i warkasen-inu icebḥanen, qelbeɣ akk fell-asen ur ten-ufiɣ ara. Yak tenniḍ-iyi-d qqersen, fukken. Ḍeggren umayen-agi iɛeddan, ulac akk wacu i sen-d-iggran. Annaɣ a Rebbi, kemm ay texliḍ axxam-iw. Iḍelli kan i yi-d-tenniḍ, amer mačči d kemm tili yenger uxxam-iw. Iḥeqqa imi d-thedreḍ ɣef nnger, mazal ur d-yekcim ara mmi-tneɣ? Ass-agi ad iqqim ad iwanes setti-s. Tehlek akka ciṭuḥ, ur d-ittas ara ass-agi, alamma d azekka ncallah. Temsefham fell-i s uxxam-agi, cukkeɣ ay tesbehbim kunwi. Teẓriḍ, tura ad ɛeddiɣ ad ṭṭseɣ, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-tessakiḍ. U yerna ilaq ad d-kkreɣ ad ččeɣ imensi. Annaɣ a Rebbi, amek ara s-xedmeɣ i umeqyuq-inna, ḥṣiɣ deg-s. Aḥila mebla ḥila, kker ma teččeḍ imensi. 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 Aḥila mebla ḥila, waqila iruḥ lḥal. Kker ma teččeḍ imensi. Yeɛni qrib lmeɣreb. Tisa tcemmuɛin. Oh. Acu ṣṣut-agi? Neɣ waqila d tamcumt-nni i yettɣenni. Ihu, i teḥṛec. Deg imi-s-nni, ur yi-d-ssakay ara yerna ččeɣ imensi. Ad tettwaḥed Ṛebbi deg tmeṭṭut-in, ḥaca Ṛebbi i s-izemren. Ata seksu, Meqqar ad nečč ciṭuḥ imensi. Bismillah. Uk, wellah ar ɛyiɣ. Ibeddu iḥemmu lḥal. Ata lqeḍyan i m-d-wwiɣ. Ɣir ceggeɛ, ncallah kan ulac acu ay ttuɣ. Ulac acu i tettuḍ? Anda yella ddellaɛ i k-d-ḍelbeɣ? Wellah ar dewreɣ akk ixeẓẓaren-nni. Kra n win i steqsaɣ, ini-yi-d ur d-yewwiḍ ara lawan-is. Aha kan, tettawiḍ-d lweqt yis-i. Zemreɣ ad d-ggalleɣ ma tqelbeḍ-d akk. Iḍelli i d-tenna tǧaret-iw, yewwi-yas-d urgaz-is ddellaɛ, win t-yeččan ad yeḥlu wul-is. Ɛni kra n tin i m-d-yennan lḥaǧa ad tt-tamneḍ? Ur tt-terra tmara ad yi-d-teskiddeb. Yerna, mi s-ɛerqent i umeddaḥ ad iqqar Allah Allah. Ay xti, tinna tfaqeɛ. Tenna-yam-t-id kan akkenni ad tesker ccwal gar-aneɣ. A tinna, d tamcict yesserɣen taddart. Nniɣ-ak, ur smeɛriq ara. Ur yi-ttaf ara ssebba d tajaret. Nekk bɣiɣ ad yi-d-tawiḍ ddellaɛ tura. Neɣ mulli, eǧǧ lehdur-ik ɣur-k, tbeɛdeḍ akkin fell-i. La la la, ansi armi d-kkreɣ s ddellaɛ? Neɣ ɛni tebɣiḍ ad m-ttqerrbeɣ amzu? Neɣ amek? Meɛna kemmini, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d tin as-innan i sselṭan, awi-d tasumta n rric. Meɛna s kra n win yettaɣen awal n tmeṭṭut, ad tessiweḍ ar lmuḥal. D acu-tt tsumta n rric-agi diɣ i ɣ-d-terniḍ akka? A tagi, d taqsiṭ n yiwen n sselṭan d tmeṭṭut-is. Tekker-d yiwet tṣebḥit, truḥ ɣer sselṭan. S lɛeṣṣayt n lqewwa-k ay agellid. Attan tgeldunt. Qqim! Qqim! Axir a tageldunt. Ẓriɣ, tasumta-inu ufeggan-a, d tikkelt taneggarut ad ṭṭseɣ fell-as. Ay, acḥal aya ur d-tcektaḍ ara? Nniɣ-ak-id, iɛwej umgarḍ-iw. Uḥwaǧeɣ tasumta am tin figganeɣ deg uxxam n baba, agellid ameqqran. Tasumta n rric am tin n tgeldunin merra. Asmi n-truḥeḍ s axxam n baba, yenwa d agellid umi d-ifka yelli-s. Amer ad isel yeɛwej umgarḍ-is. Ma d ayagi yellan d iɣisi gar-aneɣ, ishel lḥal-is, ad m-tt-id-nbeddel. Ẓriɣ, ma ur tt-id-tbeddileḍ ara, awi-yi ad ẓreɣ baba. Yerbeḥ, yerbeḥ a tageldunt. Ilaq nekk ad s-icektin i baba-s d amezwaru. D acu? Ala, ala. Ayen ẓẓayen fell-am, afsus fell-aneɣ. Meḥduq! Ruḥ ɣer uqeddam, ini-as ad d-yawi tasumta n rric, s lɛejlan. S lɛezza-k d lqewwa-k, ay agellid. Wa yufa, wa ibubb tilufa. Kra zhan, kra ɛacen am yizan. Medden Rebbi ayen nḥemmel, ad nruḥ fell-as d asfel. Akka, llan wanzaren n ssyadi, ma d nekk, d anzaren n uydi. A wellah, ar d-yas wass, ad issinen d acu i yeswa dadda-tsen Meḥruc, ar d asen-xerbeɣ tilufa. Meḥruc! Anɛam a Sidi Meḥduq! Aql-iyi a Sidi Meḥduq! Anɛam a Sidi Meḥduq! S wazal-ik a Sidi Meḥduq! Ad k-ceggɛeɣ ad d-tawiḍ rric. D tageldunt i d-yemnan tasumta n rric. Annaɣ a sidi Meḥduq, amek i tebɣiḍ ad k-d-awiɣ rric? Am akken tɛelmeḍ, tiyuzaḍ aseggas-agi, iqsef-itent akk tawla uyaziḍ. Amek? Ur tqelliq ara, ur tqelliq ara a si Meḥduq. Sliɣ aṭas n tmellalin i yefrurxen. Lameɛna nniɣ-as, ahat leqqaq rric-nsent. Ḍebber aqerruy! Leqqaq neɣ ur leqqaqet ara, ḥwaǧeɣ tameddit-agi tasumta n rric. Yerbeḥ, yerbeḥ a sidi Meḥduq. Ma yebɣa Rebbi tameddit-agi ad tessumt tgendunt. Sidi teḥkem-it lalla-s. Netta yufa wara yeḥkem. Mi d-tesserfa tessufeɣ-d aẓbuyen-is, ad d-issufeɣ wid-iw. Amzun xuṣṣeɣ deg warquqen. Ahbuh! Atan iɛeṭṭel. Wissen ayɣer akka? Am ugellid am ixeddamen-is. Yili Rebbi yid-i. Ad s-d-awiɣ tasumta n rric. Iga Rebbi teɣli-d fell-as teɛrict. Ad s-d-awiɣ tasumta isennanen n tsuqas. Lemmer yeḥric, ad tt-ineɣ wa tt-issummet, wa ad yethenni. Ad ɛeddaɣ kan ad kesleɣ, ar d-taweḍ tmeddit. U Rebbi frant akk. S lɛezza-k d lqewwa-k, ay agellid. Teggeḍ-d uqeddac. Qqim. Imɣi-yaɣ-d ccib, anda terriḍ? S lɛezza-k d lḥerma-k, ay agellid. Ḥaca ay agellid. Cceɛr-ik, ncallah, ad iqqim d aberkan ṭul n leɛmer, am tgerfa. Amek? Nniɣ-as kan tagerfa berrik cceɛr-is, d aya. Ahaw kan, ad yagar uɛekkaz ɣef yiɛrar-nwen. Anda tella tsumta? Annaɣ ay agellid, ur tt-id-wwiɣ ara. Akken ad teṭṭes. Meɣrud. Amek? I leɛnaya-k, i leɛnaya-k ay agellid, eǧǧ-iyi ad k-id-sfehmeɣ. Teẓriḍ leɛmer-iw yid-k akk i t-xedmeɣ. Ad k-ǧǧeɣ ad d-hedreḍ. Meɛna, ma ufiɣ d ayen ur yemɛinen ara, ad k-iffeɣ ṛṛuḥ ass-agi. Kemmel. Yerbeḥ, yerbeḥ ay agellid. Mi ttedduɣ deg ubrid, tlata tikkal i d-ufiɣ sin yemdanen ttnaɣen. Dɣa tamezwarut ufiɣ-d sin ttnaɣen ɣef yiwen, ma yemmut neɣ yedder, dɣa friɣ-ten. I sakin, amek i tt-tefriḍ? Nniɣ-asen, ma d anlaɛ i yexdem, atan ur yemmut ara, ad t-id-ttaddren medden deg wayen yelhan. Ma d ayen n diri i yexdem, atan yemmut. Ulac wa t-id-yemmekti. Akka am kečč. Kemmel ziɣ a lmuṣiba. Ma d sin nniḍen, ufiɣ-ten ttnaɣen ɣef wass akked yiḍ. Anwa i s aṭas di ddunit, ma d ussan neɣ d uḍan? Amek i ten-tefriḍ? Nniɣ-asen, d ussan i s aṭas di ddunit. Amek akkaki? Nniɣ-asen, iḍ yesɛan tiziri, zemren ad xedmen deg-s medden ccɣel, ad ten-rnu ɣer wass, akka am uḍan-ik. Timsal-agi akk ur sɛint ara azal, ḥwaǧeɣ tamsalt iɣelben annect-a. Kemmel ziɣ. Ma d sin ineggura, ufiɣ-ten ttnaɣen gar-asen, anwa s aṭas di ddunit, ma d tilawin neɣ d irgazen? Tagi telha. Amek i ten-tefriḍ? Nniɣ-asen, wagi yeshel. Argaz terna tmeṭṭut-is. Rnu tetter tmeṭṭut. Keččini, ilaq ad k-id-nessali. Ruḥ lxedma. S lqewwa-k n lɛezza-k ay agellid. Axi ddaw leɛnaya-k. I tsumta? I tsumta? Sumt afus-im! Adder texxamt neɣ ad taweḍ axxam n baba! Ixḍa-yas lmeɛna i nečča ilefḍan. Tiɛubbja n tfettusin-iw i yerran akkagini. Ruḥ ad tecfuḍ lxalat. Ad tettelhiḍ kan d yiman-im. Wamma lalla-m, iberni-yas ixellayen. D acu, d acu? Teččiḍ-aɣ s ccwal. D nettat, deg mi ara tekker ad tettelhay d yiman-is. Ccɣel merra teǧǧa-t fell-i. Haǧer, tufiḍ-tt-id, imi tɛewjeḍ akka merra. Ihi ad am-d-iniɣ, nekkini ɣur-i, mentif kada yebnan, kada yeẓḍan. Aql-ikem tettbaneḍ. Atan ass-a myagareɣ-d yid-m. Amek i tettiliḍ, ur kem-yuɣ wara? Labas, Lamisa, lxir, aql-aɣ neɛya. Ma d kemm a yelli tezgiḍ tceɛleḍ, ccbuḥ d rrḥuḥ. Nekkini, ufiɣ-as ixef-is i ddunit. Lmut ad nemmet, meqqar ad farṣeɣ zzhu. Ula d leɛtab, iɣeṭṭel bnadem. Akken qqaren zik, tazmert am lḥaf, win i tt-iḥudren ad tt-yaf. Am nekk a useṭṭa atan di tesga, meɛna ḥefḍeɣ fell-am. Cwiṭ i telwiḥt, aṭas i terwiḥt. Aḥader ma tfiqeḍ. Nniɣ-am, sexdem-iten ad ten-yečč wakal, eǧǧ-iten ad ten-yečč wakal, ad temẓi xedmen f temɣer. Tura kemmini, ttṣebbir iman-im s lemtul. Axir, axir. Ẓer lḥif-ina iɛeddan akka. Terra tmeṭṭut-is am txatemt deg uḍad-is. Yerna yes-s i yettgalla. A wellah ma yezmer ad d-inṭeq. Ma d nettat, tettelhay kan d yiman-is. Terbeḥ tufa-t. Akken s-inna winna, lxir yeslulluc, ma d lhemm yesɛukkuc. Am yeɛfu Rebbi. Tusiḍ, ami d tura. Sanda akka terriḍ? Deg ṣṣbeḥ nekk ttɛassaɣ-k. Ay xti. Ay xti, ulac ay xti. Ẓer acu ak-d-iniɣ. Iqḍiyen-agi d-tewwiḍ akka, ruḥ sewwi-ten-id keččini, nekkini sɛiɣ rendez-vous à la coiffeuse, efk-iyi-d les clés de la voiture. Taqsiṭ amek i tella, ufiɣ akummersu-nni fermé, iṣubb-d yella taḥanut imzi i yexdem. Ẓer acu ak-d-iniɣ, je m'en fous. Efk-iyi-d les clés de la voiture. Ah oui. Bon appétit. Bye. Ma d kemm, am tihina, tezga tɛebba am zzayla, yerna argaz-is ur tt-yeḥsab ara. Akken s-inna winna, a tameṭṭut, ttif kada yebnan, kada yeẓḍan. Ur wɛiɣ ara i tmucuha-m. Tagi d tamacahut-im kemmini, aḥader ma takiḍ a taɛeggunt. Anda terriḍ? Ami d tura? Tfukk-iyi tqerɛet n lgaz, ruḥeɣ ad tt-id-ɛemreɣ. Ur sɛiɣ ara deg uxxam, yerna teẓriḍ yebɛed wansi d-kkiɣ. Amek? Safi tebɣiḍ ad d-tiniḍ ulac imekli, yerna akka ṣṣbeḥ nekk d win i ttraǧuɣ. S wacu? Heddreɣ-ak ɣellin-ak, nniɣ-ak ur sɛiɣ ara lgaz. Ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna, nekk ḥwaǧeɣ tura ad d-iɣli lfaḍur. Amer d lebɣi, wagi d lhemm-ik, tizyiwin-iw akk bxir i llant, nekk rniɣ-d lhemm-ik i uqerruy-iw. Amek? Terniḍ taqemmuct zdat tmitalin, d tdebbuz kan i s-t-ilaqen. Ccah deg-i, deg wasmi k-uɣeɣ, rriɣ-k d aqcic n ccux f uqerruy-iw, snummeɣ-ak rraḥa, ma d tura, ayen i yi-yuɣen drus-iyi. Aya, aya, ḥuy, aya, ḥuy, zdat-i. Aya, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, a sidi. Ad nruḥ ad nečč berra, neɣ ad nẓer d acu ara nexdem akkagini. Wellah ar wehmeɣ ansi m-d-tusa tikti-yagi-nni, tiwekkiwin d lemleḥ. Tufiḍ-iyi-d bateɣ. Amek i kem-tumen yekker uwekkiw daxel lemleḥ? Ṣafi tɛawed-ak-id. Amer ɛad tkelbeḍ-nni meqqren i s-nniɣ. Tilli d-tnezzeh fell-i wi xaqen. Ameɛna, ami d tura ẓriɣ acimi i iruḥ wergaz-is yeǧǧa-tt. Yeẓra d acu i yekseb. Mi nekkini ẓriɣ i yettamnen tanuḍt, ay a taɛyuḍt. Yekcem. Coucou. Slama. Ça va, dagi tella d ayen ttqellibeɣ-kem. Ih, tcebbḥeḍ akk, ack-ik. Amek ma txuṣṣeḍ ara? Ṣaḥḥit. Bɣiɣ ad m-iniɣ yiwen wawal, nekk ḥesbeɣ-kem am weltma, neɣ ala? Même nekk d ayen ay bɣiɣ, nnan-as i uderɣal acu tebɣiḍ, yenna-yas d tafat. Ya neqqim. Ya neqqim ciṭuḥ. I tura d acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ, neɣ d lxir? D lxir ur neṭṭixir, d lmuḥal akken i leḥqu bḥal asemmaḍ ar Nadia. Bɣiɣ kan ad m-iniɣ d acu i yi-d-tenna temɣart. Meɛna ɣur-m ad s-tɛiwdeḍ. D acu i am-d-tenna? Neɣ meqqar mačči fell-i? Ala, mačči fell-am. Twalaḍ aɛlawen i teẓḍ akken? Ih. Tenna-yi-d i nekk umi ara d-tefk, mačči i yelli-s. Axaṭer aṭas i yi-tufa ɣer tama-s. Neɣ ur tusimeḍ ara? Ala, s lehna-m ur usimeɣ ara. Ncallah ad tt-id-yawi Rebbi d ubrid ay ternu yiwen-inek. Ncallah d ayen i kem-id-isbezgen ay d-iruccen. Ihi kkseɣ aɣbel. Ḥqa mmektaɣ-d lfaḍur-nni ǧǧiɣ sufella uricu, ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Akkagi, ack-ikem. Ččan a Jeǧǧiga, mačči d lḥeqq fell-am ad tebduḍ miḥyaf di tura. Mazal ur iyi-tessineḍ. Ayen a Linda a yelli, acu i xedmeɣ? Atan yuli-kem-id lɣecc. Nadia neɣ nekkini, d tilawin n warraw-im i snat. Tenna-yi-d aɛlaw-agi teẓḍiḍ akken nettat i ma ad tefkeḍ. A lḥif-iw, a ur tessineḍ ara Nadia, issin-itt. D ajerreb kan i tebɣa ad kem-tjerreb, ihi nettat, qlilit tmital-is. Ad kem-id-yehdu Rebbi a Linda a yelli, a yekcem-ikem cciṭan. Teẓriḍ acu ara m-d-iniɣ? I yettamnen tanuḍt, ḥala taɛluḍt. Akken s-tenna tinna n zzman, mi tebɣa ad teḥku lbaḍna i tnuḍt-is, tenna-yas lbaḍna ur nesɛi lsas. Tameṭṭut deg umjahed, ticcet lfuḍa, ticcet lfuḍa. Baba-k yeffeɣ d amjahed. Oh, ya baba. Eh, ma lluẓeɣ nnas. Wa tamɣart. Eh, wejdi imensi, ma? La xir, la mselxir. Ɛeddi tura ad tessardeḍ ifassen-ik, simmal ara yewjed imensi. Ayhuh, mazal ɛni? Xerṣum zwireɣ ciṭuḥ deg uɣrum. Ayhuh, ɛad ssawlen-ak-d lal tɣerbalt ay argaz. D acu isem lal tɣerbalt-agi? Ur tt-ssineɣ ara. Ɛni ur tessineḍ ara lal tɣerbalt? Tinna yeddren ɣef Farẓ Mellal. Lal tɣerbalt? Leɛmer sliɣ yes. Wagi d lemtel. Ttawin-t-id imezwura ɣef wid yeffeɣ yeɛqel ɣef lmakla. Amzun leɛmer ččin akka am kečč. Ḥku-yi-d ziɣ taqsiṭ-agi n lal tɣerbalt, i sya ar d-iwjed imensi. Yerbeḥ ay argaz. Yiwet n tikkelt, yella yiwen n urgaz. Yesɛa tameṭṭut. Kul ma qqlen ar ṭṭabla ad ččen. Ad kem-ɛusseɣ a tamɣart. Tessneḍ-iyi ay amɣar, ɛini-k ad setteɣ. Lqeḍ ufrux annect-agi kan akka. Teẓriḍ ay affarẓ tmellalt i ddreɣ. Ad kem-id-ẓreɣ ma lluẓen a xaṭi. Bismillah. Ečč kan ṣaḥa. Ihi tura mi nfuk azemmur ay amɣar, ilaq azekka ad ten-tawiḍ ad ten-id-teẓḍeḍ. Wellah ar muqleɣ s azaɣar, iwerra-yi Rebbi azekka yelha lḥal. Amer ad am-iniɣ, ad nruḥ ad d-nmerc tiwudin-nni, ma d azemmur, slazekka ncallah ad t-awiɣ. Akken tebɣiḍ ay amɣar, ad ɣ-d-yernu Rebbi kan lehna, azekka neɣ slazekka, deg ɣur-i kif kif. baba Ṛebbi mmuteɣ. Yerna lluẓeɣ. Aywa, yemma tesseqsa taɛebbuḍt-iw. Amek ara s-xedmeɣ tura umɣar-in amcum, ad s-d-afeɣ tasebba ad as-nesreɣ. Ad qerbeɣ arma d ɣur-s, ad s-d-afeɣ kra n tsebba ad ruḥeɣ ad ččeɣ ciṭ n lqut. Atan fukeɣ-d asraɣ ifersan-ina. Ad kem-iɛin Ṛebbi, ɛeddi ad testeɛfuḍ ciṭuḥ. Uk, wellah ar ɛyiɣ. Nniɣ-am ad nkemmel kan tagi ad nruḥ. Ahat ad naweḍ ǧwahi lmeɣreb. D acu i tenniḍ? Oh, ha-t-an yiṭij werɛad yeɣli. Rnu-d yiwet snat. Kul ass ad nettruḥu arma d dana. Anɛam! Menhu i d-isawalen akka? Ah, ay amɣar amellal n tɣerbalt, tesliḍ-as? Acu-tt akka yal tɣerbalt-agi ur s-sliɣ ara? A taɣerbalt-is i teḥbes ɣer yamɣar teḥwaǧ-itt, ani i d-tessawal. Anɛam, a tura nruḥ am tt-id-fkeɣ. Ihi nekk ay amɣar akken k-nniɣ. Rnu-d yiwet snat, isya ar tadani yemɣar truḥeḍ. Nekk ata ubrid-iw. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Acu-tt akka yal tɣerbalt-agi ɣ-d-rran akka? Yemma taqriḥt-iw ijeggef-iyi laẓ. Ɛewqeɣ amek ara s-d-nesreɣ i umɣar-nni. Yenwa meskin ddreɣ ɣef farẓ mellal. Llufan ad as-tefkeḍ wissen ma ad yerbu. Ay argaz ay amegnun, i yessen di lexla n serdun. Ihi meskin, rju tura ad ẓreɣ acu ara d-xedmeɣ. Acu tebɣiḍ ay ul-iw? Waqila d taceqquḍt n wul-iw. Nɣaɣ-tt-id. Ad ɛeddiɣ ad ḥewṣeɣ uqbel ad d-yaweḍ. Ay diɣ akka farẓ mellal dɣa yumen-iyi. Tura ad s-wteɣ yiwet n tcekkaṛt ad yeḥlu iḍruran. Ad tt-ḥewṣeɣ uqbel ad d-yaweḍ umɣar-nni diɣ ad iyi-ifaq. Yerna waqila sliɣ i lemɣar tɛeggeḍ. Rju ad sseɣteɣ cwiṭ i lgaz-agi ad d-iɣiwel. Ccah! Ad ččeɣ cwiṭ meqqar. Ttaẓidet, d ack-itt. Ad idireɣ akka farẓ mellal. Wellah ar yettargu. Uk, wellah ma terna-yas. Lmeɣreb ad tettaddan, ad ɛeddiɣ kan ad ruḥeɣ. أشهد أن محمدا رسول الله. Ccah, terwa taɛebbuḍt-iw. Ncallah kan ur yi-d-yettaf ara umɣar-nni. Ad iṣer Ṛebbi timira i teṣṣrem. Ṛwiɣ, lḥemdullah. Ad ssirdeɣ tura leḥwal-agi. Ay amɣar, ay amɣar. Wellah ar d tin tikkelt-nni iɛeddan diɣ i xedmeɣ. La tɣerbalt, ala yi-d-tessawal diɣen, ad s-d-fkeɣ taɣerbalt-is. Teẓriḍ ckulliḍ-d seksu kan i teṭṭalabeḍ. Nekk diɣ ttawiɣ taɣerbalt-is, tura atan tessuter-itt-id. Ilaq ad ruḥeɣ ad s-tt-id-fkeɣ. Tuɣal diɣ yal tɣerbalt. Yal tɣerbalt-agi tesleḍ-as kan weḥd-m. Ur s-sliɣ ara nekkini. Ad teḥṣiḍ akka ay amɣar imi ur nesɛi ara taɣerbalt, d timmetrit i d-ttmetreɣ. Keččini, seksu ad teččeḍ, ma d taɣerbalt wissen ansa ak-d-kkeɣ yes. Nekk tura ad ruḥeɣ ad s-tt-id-fkeɣ, ma d kečč akken k-ihwa. Xdem-itt. Iwa baba yesnecf-iyi Ay a baba, ay a baba, lluẓeɣ. Acu ad xedmeɣ akka tura? Atan lḥal iruḥ. Lmeɣreb atan ḥḍer, ad tt-id-tɛeggeḍ temɣart amcum-agi. Ḥqerqeḥ cwiṭ n seksu-agi ad sseḥmuɣ kan ad ččeɣ. Wis ma zemreɣ ad ḥewṣeɣ ad yettaḍfar. Ad ṭṭseɣ dagi s tuffra. Yiwwas kan ad ttwaṭṭfeɣ. Ɣer cwiya akka. Ay a yemma taɛzizt i lluẓeɣ. Iḍelli d taɣerbalt, ass-agi d taɣerbalt. Ur nehar ẓriɣ acu d taɣerbalt-agi ass-agi. Ma terna-yas. Lḥemdullah, terwa tɛebbuḍt-iw. Ḥaya Rebbi, ziɣ i yuɛer laẓ. Ma d amcic-nni ulac-it, ad as-fkeɣ cwiṭ i yi-iɛiwen. Dara tura wagi. Ayuh, amek i t-id-yaf umɣar? Ad iṣer Rebbi imi ara yesserwa, ncallah. Ya tamɣart, tagi yal tɣerbalt, neɣ? Teqqareḍ-iyi-d lɛerfaṛ d umdan. Wellah lɛaḍim, amer mačči d awal-agi aneggaru, ma terniḍ tamaziɣt deg uxxam-iw. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a tamɣart. Wellah ar mi d-teḥkiḍ taqsiṭ-agi, i lluẓeɣ akteṛ. Lameɛna, ur d-isla tweɛremt aṭas, aṭas. Ɣiwel tessired ifassen-ik.